Salut à toutes et à tous, c'est HB59. On va faire une petite vidéo. Enfin, ce n'est pas une vidéo. Enfin, c'est une vidéo. Mais je vais vous demander si vous voulez que je passe vous m'envoyez des cap par cap dans les commentaires et je les ferai. Avec un ami HB57. Vous pourrez retrouver ça sur internet, les mordus de la pêche. Ou bien la maison de la pêche, comme je ne sais plus. Mais sinon, sa chaîne, c'est Axel Brefeuille. Il se présente HB57. Donc voilà. Je vous invite à aller regarder sa chaîne et à me lancer des défis. Des cap pas cap. Allez, à la prochaine vidéo.